2023 बिसिनि 27-28 नभेम्बर सालमारि हास्ते बानकुन्द्रि मिदिले फाइमानि आं बानकुन्द्रि मिदिले फाइमानि बागै हास्तेनि हुकबार खwlainai rok deramwngo kwlainai nangkha aboni bagै हुकबार खwlainai rok kisa misa chubanani bagै salaimung khwlaikha habang deramwngo kwlaijak हुकबार खwlainai rok ni logi basanai hini kogrikha aboni ulo jengri jakha naijirmung busuk jora tei हुकबार खwlainai rok deramwngo kwlaikha Sangrong salo deramwngo kwlaijak हुकबार खwlainai rok no rang rwkha abono kitingui 47 agriculture subdivision kaisa kaisa khwlai panda sangka jakha te rajakhor awliwo panda sangka jakha rajakhor awlini nazru kolai khetrowo a panda nogre okre angai phai manjak phaika hasteni hukbar tangbedni montri Ratan nath aboni logi phai manjak phaika MLA Ratan chakraborty Agartala puro nigomni mayor eba MLA Deepak Mojumdar saltang khangkoni hangkor porishadni achufang Horidulal Acharji tei hukbar tangbedni kuchuk thaini samung khlainai rok a panda koknarno furu hukbar tangbedni montri Ratan nath saka habar deramwng tei Bankundri midile phaimani baga hasteni hukbar khwlainai rok belekhina deramwngo kwlainani nango borokni bisingo Sangrong salo 39 agriculture subdivision panda songsalai 78,279 jona deramwngo kwlaijak hukbar khwlainai rok no rang chubamwng khwlaikha te phai tongnai sal rogo PM Fasal Bima Yojana by tebo 3,013 jona hukbar khwlainai no 1 crore 13 lakh 90,000 rang chubamwng rwjanai hini saka montri কতজনকে আমরা টাকা দিচ্ছি আমরা টাকা দিচ্ছি ৭৮,২৭৯ জন কৃষককে আজকে ৭৮,২৭৯ জন কৃষককে টাকা দিচ্ছি আমরা 21,97,18,000 কিছুদিন পরে 10 দিন পরে আবার প্রধানমন্ত্রী ফসল বীমা যোজনায় আরো 3,013 জন টাকা পাবেন সেই টাকার পরিমাণ 1,13,90,000 টোটাল গিয়ে এই সংখ্যাটা হবে 81,292 জন অর্থাৎ 23,11,08,000 আজকে আমরা দিচ্ছি ডাইরেক্ট সারা রাজ্যে একসাথে ৭৮,২৭৯ জনকে হর্টিকালচার এন্ড এগ্রিকালচার যৌথ উদ্যোগে Pando Montri Ratan nath debo saka hastewa 42 lakh lukurokni bisingo 4,72,000 lukurokno hukbar khwlainai hakotor ganangai hukbar khwlainai 20 crore borokno hakotoni 140 crore lukurokno chamung riwi tongo abni bagai hukbar khwlainai rokni kokno muitu khlai ka hamya pri naharka montri Bokrak Narendra Modi Bureau report Kokhara